Ngiyakusela ke lamhla ekuseni kuphina kuphi lapho ke uphole nali liphupha lelihle lekulalela iRhapsody yemaqiniso lokuyincwadi lebhalwe ngumfundisi Chris Oyakhilome DSC DD leli ke livi laNkulunkulu lelibhalwe nguye umfundisi. Lamuhla ke ngulwesibili tinge-24 enyangeni yeNgongoni eminyakeni wa-2024. Lamuhla ke umfundisi uthi hlabela livi ngaKhisimusi, hlabela livi ngaKhisimusi. Uthatha ke umlayeto wakhe uvula ngaLuka 2 verse 11 kuya 14, lithi livi laNkulunkulu: "Ngobe lamuhla nidalelwe emtini waDavide umsindzisi longuKristu inkosi." Kwasike masinyane kubonakala lengilozi inesicumbi lesikhulu setingilozi tasezulwini sivumisa uNkulunkulu sithi: "Akube bukhosi kuNkulunkulu kulelisetulu nekuthula emhlabeni lokuhle kubamvu." Amen. Imvamisa ngesikhathi saKhisimusi kunekuhlabela lokunyenti. Nguleso ke sikhathi eminyakeni lapho khona bantfu banekujabula bahlabela ke tingoma tekutfokotela Khisimusi. Tinyenti laleti tingoma noma letetiwako futsi ke setibe khona emakhulwini eminyaka tide imvelaphi yakamoya. Letinyenti tato atiwenti umcondvo wakamoya noma ke atisho lutfo kukamoya. Asesibekise tingoma letinje ngabo Jingle Bells noma ke Dashing Through the Snow. Tingiletivume kakhulu tingoma taKhisimusi letihlatshelwa emhlabeni wonke, kodvwa kute letikushowo kwakamoya. Lokuthi nje tiyakujabulisa futhi tikwenta uthakaze akusho ukuthi tiyakubusisa. Khisimusi ungaJesu futhi yena ulive leliphilako. Ngako ngebusuku lobemvulela Khisimusi, lilanga laKhisimusi, nome kunini lati livi, cabanga livi futhi hlabela livi, hlabela tingoma letinekuhambisa nemibhalo. Noma ke wenda kujabula ngaKhisimusi noma uhlabela ubonga uNkulunkulu, imvumiso yakhe ayihambisane nelivi laNkulunkulu neliciniso lakhe. Utawumangala ingucuko letawuletfwa ngiloko empilweni yakho. Ungasijoyina ke kulobusuku balamuhla kusukela nga-8 p.m. GMT plus 1 kulelinye litfuba lelihle lekuva lutsandvo lwaNkulunkulu nencazelo lengiyo yaKhisimusi kule nkonzo yakusihlwa lemvulela ke Khisimusi yemfundisi Chris. Le nkonzo ke lehlobeke ngemibala futhi ke legucula timphilo itawuba khona emasontfweni lamanyenti futhi itawusakatwa bukhoma ku-satellite kanye nasetiteshini tabomabonakudze etindzaweni letinyenti nakuto tonke tindzawo tekuchumana te-Lowveld. Itsembisa-ke kuba sikhatsi lesikhethekile sebudlelwano nelivi laNkulunkulu. Sisahlabela tibongo kuye futhi sembula emaqiniso lajulile ngaKhisimusi. Kanti-ke kuva ngabanti, ngena ku-www.christembassy.org, www.christembassy.org. Amen. Kuchamuka nesifundvo setfu ungafundza Luka 2 verse 11 kuya ku-14 naJohane 1 verse 14, Tihlabelelo 95 verse 1 kuya ku-2 naJohane 4 verse 23 kuya ku-24. Asisho-ke nangu umthandazo emva kwami utatsi: Babe lotsandzekako, inhlitiyo yami igcwele injabulo nekubonga lokukhulu. Ngisatfokotela kutalwa kwaKristu nekucondza lokujulile kwekutsi Jesu ungubani, ngekuthi watela kutowentani. Ngisho nanyalo ngemukela ke tembilo tembulo tebuNkulunkulu, kwekhamleka, kucondziswa nekuhlolwa lokuvela kumoya wakho. Ngisachumana nawe ngetihlabelelo, emahubo netingoma takamoya. Injongo yakho iyafezeka empilweni yami nenkatimlo yakho iyembulwa kimi nangami, egameni likaJesu, amen. Ngiyathemba ukuthi usifokotela sifundvo salomuhla seRhapsody yemaqiniso lebesithi hlabela livi ngaKhisimusi. Amen. Siyakumema ke ukuthi wente Jesu abe yinkosi yekuphila kwakho ngekuthi ke uthandaze nangu umthandazo emva kwami. Shano ke uthi: "Nkosi Nkulunkulu, ngiyakholwa ngenhlitiyo yami yonke kuJesu Kristu, indvodzana yaNkulunkulu lophilako. Ngiyakholwa ukuthi wangifela futhi uNkulunkulu wamvusa ekufeni. Ngiyakholwa ukuthi uyaphila lamuhla. Ngiyavuma ngemlomo wami kutsi Jesu Kristu uyinkosi yekuphila kwami kusukela lomuhla. Ngaye. nangeligama lakhe nginekuphila lokuphakadze sengitelwe kabusha. Ngiyabonga Nkhosi ngekusindzisa umphefumulo wami. Nyalo sengumfana waNkulunkulu. Haleluya. Siyakuhalalisela nyalo sewungumfana waNkulunkulu. Kanti ke kufundza kabanti ngempilo yakho lensha kuKristu. Sikhona njengelibandla laseChrist Embassy eSwatini. Ungasishayela ku 7607 2865 noma ke 76124 136 noma ke usibhalele eposeni letfu lembane lelithi ce@eswatini@gmail.com. Siyabonga. Kanti ke ngifuna ukuthi ukhumbule kuthi kulalela kwakho kwale Rhapsody yemaciniso lomuhla akukabi nje yimvo ukuthi uyitfole ngelitfuba kepha kube yimvo lehlelwe nguNkulunkulu kujinja impilo yakho lamuhla. Amen.